Neihloumei salam rui meic mathiuna ta thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm e. Ravguangc ta thuanc kulou kho, asei hei ni aniu khang kaganv gaymei katuang latlu kathay khang tiilou datmei thang ta thuanc kuna bam kho. Kumna asei hei aniu khang charynmei nunc ruina charynmei lu hei swlou puni. Twmei thu kaniw hei RNBA khou kapy kaga swna bam gaymei RNBA staff nunc ruina lu hei zaylou puni. Kaniw ruina zaylou nimei lu hei hymdaih lu khou ruina phay 44, Jesus, Lover of My Soul twmei lu tei kaniw ruina zaylou puni the. Aniu thay khou twmei thu kaniw hei lu ndauh bam tu ramh mak ge. Aniu swan cham gay khang ta zaylou bam tuang e. Kaniw tuang lwn cha gaymei, khwan gaymei twna kahak nang king ta kang khou ruina kum ge tei, oi, hei tuang miss ta tu aniu tuang uza swlou e. Oi, kummei tu hei pu tu tu aniu tuang church khou guang rap de, oi, thay de twna kumna zauc ta kang khou rui swan amuna si bam puni. Hei kummei zaeng khou ruina ningtowlou kho, mi tuang lu hei ndauh tuang ramh ge, swan cham gay khang kaniw ruina zaylou puni ti tuang the. Heikumna sei hei ruina gut reyna bam gaymei ni nai bam khatni nuh e. Hei nunc guayna khou tei tithaylou ni e twmei thu, aniu hei kummei the, aniu hei John tuang latrik khou ruina heikumna kathay bam tuang e. Heikumna sei hei ni John tuang latrik khou kumna zauc chap dat puni. Thau rey khou tei aniu thay e, Ravguangc twmei hei thow cho, Ravguangc Jisu Khrista hei thow cho twmei tuang khou hei aniu kadaw bam tuang e. Heikumna rey khou tingkauh thangc lat twmei hei kazanc swna kumna phungc bam khwan e twmei ta aniu kathay kei kan the. Mi tangv Ravguangc tuang title khat ruina lat hei zei pumc zanc pumc swna lungc guanglou dat kan e twmei tuang ta ni aniu kadaw kan the. Heikumna sei hei thu Jisu Khrista hei kandih tuang gaanhmei riu the twmei tuang lam hei katuang title akhat aniu kumna kadaw dan cham puni. Heikumna Bible bam ruina John kadum 1 tuang kariang kadai swna 5 le 9 khou ruina aniu kumna zauc cham khang sw kho. Ravguangc rui lamluiloumei sw pu diu. Heikumna Ravguangc tuang riu, Jisu Khrista tuang gaanhmei riu tuang lam hei thay khou tu ti tho. Aniu ruina, aniu tuang balei ruina thu kati hei thang mak khe. Kum zaeng khou ruina thay gaymei khang ta kidaw e thei, aniu ruina howmei khatni nai bammei tuang riu ta le kidaw e thei aniu khang behap tau gaymei puni twna ning the. Heikiu thu riu gaanc liangmei tu tei thu neih bungc the. Heikumna neih bungc tei hei zaucna kidaw e thei aniu khang behap tau gay puni twna kumna ninglou e. Tiki thu thaylou o, neih bungc hei Ravguangc Jisu Khrista le twna khatna sini kidaw nuh mak ge. Kalam thu Ravguangc Jisu Khrista rui neih bungc tei hei damclou tuang de kamei rui. Heikumna pumtan khou puni, lwn cha khou puni, bai tap tap de. Twmei thu Ravguangc Jisu Khrista rui bu tap tap de. Kidaw khang mak ge, tiki thu aniu rui thay gay khang tei ai kumna kidaw, zauc cham khou tu tuang the. Heikumna neih bungc hei zaucpui ta tukumh bo, kalunna gay e. Kahym, katik kahym ta aniu how pat e. Kadai swna neih hei loukhwan chaeng kamei hei neih parap, kummei ta neih kaimei twmei hei mpeyna how e, kalun gay e. Kum twna photo nam mak ngaimei nunc ruina nchuan lana, neih patmei tei, neih kaimei tei nchuan lana photo nam lana, kaniw hei syan taanvna heikumna ni bam gay tuang the. Heikumna lwn cha khou sa pui tei Ravguangc Jisu Khrista hei ni kalun charynmei ram gay de. Kalun ni gay e, pumtan ni nai e, kahym ni dai e. Heikumna hei tuang Ravguangc tuang riu twmei hei charynmei ram gay de. Heikumna aniu ruina thay e, neih hei pat lana tingchung zaeng khou hei neih tan the. Neih tatmei ganv khou aniu ngang kuna, aniu mik ruina zauc rap tu khou mi mik anang de. Zauc adang ngam mak ge. Katuang pumtan twmei hei, kariu hei mpeyna katan tina zauc adang ngam mak ge. Heikumna Aniu rui na how gay pu the twna kummei ta kalam hei thay ni e twna, neih lungc khou, neih bungc kalungc khou gutna zauna urai ne twna thu nuh mak khe. Kalam kiu thu kamei hei katuang pumtan hei tat lang dimei thu neih daeng khou guang ra ta aniu hamluai ngam ra kani de. Kalungc khou gu ngam mak ge, thei ngam kani de. Hei tu kumna Ravguangc tuang riu hei pumtan ei ti nai timei thu, Ravguangc ta study sw nena kadaeng khou gu ngam mak ge, maansei thei ngam kani de. Neih khat nungc ta kamei hap tau kha aniu sa kamei kumna, Poubauhmei Ravguangc ta maansei khatna rui si how kam mak ge, kalam kiu thu kahym kapumtan hei tan lang timei thu, aniu maansei nana swmei hei how ta thei e, thei puni twna sa bammei tei, charynmei pumtan, katuang riu hei charynmei tuang pumtan, gatmei twmei hei angakmei tuang riu e twmei tei kumna aniu thay e. Heikumna neih hei tukumh bo tiki, karana rui na ndauh e, karana kariu rui na ndauh e, maansei khou dat khang mak khe. Kamei hei kumna neih hei parap tu ta gatmei tw rui na neih pat the twna thay, karana rui heikumna ndauh e. Kumna karana ndauhmei na ramh nga, kandih khou zing nga nai bam gaymei, tabui rui tabui cho twna thay mak nga bam gaymei twmei thu, zingkam ram ram khou how nthan ti makmei thu, thingmui ta si zauki, pi khang zauc pat, riang thaeng bammei tei nrui khang zauc pat twna bammei, katham bammei ganv khou tw rui na gatmei pat ri tu how nthan thiak the the. O, hei thu tabui zauki ki ding thena, hei thu thingmui ding e. O, hei thu bui nrui ding thena, riang ding e twmei thay nthan pat dat the. Karana kariu rui na ndauhmei kumna, kandih khou nai bam gaymei puat kaguay tei ni ndauh nthanlou de re, neih riu hei. Hei tu kumna, Poubauhmei Jisu Khrista tuang riu hei rui ne, aniu tuang panty khou kum ge ta, aniu tuang bumaengc tuang panty khou, aniu tuang how nthan makmei guay tei tii how nthan de re. Aniu ti hei thow cho twmei hei thanna kamei rui na, ai hei thow cho twmei hei kamei rui na, katuang riu rui na aniu khou heikumna dinc thalou de re. Twmei thu, zing nga katham ma aniu hei paap khou rana bammei ganv khou paap hei si gay simei tuang de the twna, kandih tuang chwn, kandih tuang lung gay chingkhiu tei hei ta ra di thena kasianna aniu hei lungc bam khwan e. Tiki heikumna aniu rana aniu tuang lam hei thay latna bam khwan e, bam tuang e. Ki Ravguangc tuang riu hei sau kailou rap tu khou thu, ai hei thow cho twmei thay nthan the. Lang kiu maansei guang khat ti hei, nang rana nang lam thay dei cho tu khou, o, tukumhmei thay tu, o, kandihmei nunc ra, meic nunc rui na, meic pa meic pamei nunc rui na sana bam gaymei tara, ai hei, hei ta khwang di the twna kumna, arana alam hei chak nga thayna bam tuang the twna sa e. Tiki nzianmei nunc guay le, kandihmei rui na nang lam chak patmei, nang lam howmei, nang tat howmei thaymei ta thu lanmei de. Kalingna nang thow cho twmei ta thu, aniu kung e thay khang. Tiki thu Ravguangc tuang riu saulou rap tu kang khou nang hei kalingmei ta thay pat puni. Nang rana nang hei thow cho twmei thay puni. Ai pandam swna salou ni e twmei thu, Jisu Khrista hei na khat, Pharisimeipu Simon twmeipu rui na kata nap kau khwan the. Hei tuang pau hei chu rap tu khou thu, meic ganv khatpui hei kapumc zuanmeipui, nganv hei chu kasing thay makmei nunc le nduang nga bammeipui hei, khatni maansei nunc rui na, kandih rui na mi kumhmeipui ta thu twna ganv patloumeipui, maansei si ramh khe twna lou thau dat ngam nga ganv patloumeipui hei, Jisu rui na thu tabui kakhan puni cho, tabui sa puni cho twna ariu nina kamei guang kan the. Kamei hei mundui karim nap gaymei ta phungc lana, Jisu daeng khou guang a kaphay pou khou pam lana kamei hei kamik tui karui ruina kamei hei Ravguangc khou guang kan e. Hei khou tei Jisu rui na kati hei laalou kan e, kati hei nzianlou kan e, khatni kumna salou kan e, nang hei Ravguangc mikzau khou thu mpeyna kan thuk kamei maansei e. Gaymei panty khou ni nang lungc dang nuh de. Heikumna nzianlou ngammei pui de nang hei. Heikumna nang simei tuang khou rui na gaymei panty khou lungc da tho, nang kheiliak kalaina paap khou rui na duak lana gaymei panty khou lungc dat thu de twna Ravguangc rui ndiulou kan e. Mi nungc khou tw ruina heipui tei karana kalam thay nthan the, how pat kan the. Twmei thu ai hei Ravguangc mikzau khou thu mpeyna kha nthuk e. Kamei ruina ata nzianloumei pum de ai hei. Gaymei panty khou ni ai lungc dat ngam nuh de twna kamei chak pat lana neihlou neihlouna kamei tat dat kan the. Meic nunc ruina tabui tabui ata sa bam sini, kandihmei ruina ata sa bammei guay hei latmei di the. Kalam kiu thu Ravguangc ruina thu ati hei nzianna bam e twmei hei karana kalam hei chak patna tat kan e. Nzianmei nunc guay le, Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaymei riu twmei hei nang ai thow cho twmei kalingmei tei aniu thay pat re hei tuang riu paan khou rui. Mbu layna aniu rui thay e, neih hei parap twmei kang khou aniu khang gaymei riu na ramh ge tiimei. Hei tuang riu, neih riu ruina aniu pumc khang kabiu nimei rikru kaguay tei hamluailou e. Twmei thu aniu ruina thay e, kadai swna aniu Nagamei nunc twlou khou, tuzangmei tuang puat hei neih khou phau ra the. Kanaeng kangpu kum e tei, baihbaihmei thingnui punu hei aniu kang ra bammei hei neih khou kang, kangloumei thu gay tap tap the, meic pum khang ni gay e. Kalam kiu thu aniu khang kabiu nimei tuang rikru guay tei hamluailou ngam twna, zat kang puni neih khou phauloumei tw ruina aniu pum khang gay tap tap the. Tiki gaanvsaekc rui thu, ganui punu kummei ta zat hei mai khou ngu kanglouna, mai khou ngu e, ki mai khou nguloumei tei thu, aniu rui ni chu the thay the, aniu pum khang mpeyna kha kabiu e tu e, cancer nganvna tu pat nuh e tu e, mai khou rui nguloumei tuang zanc thingnui punu pang hei kabiu e. Tiki neih khou phauloumei thu aniu pum khang hakchaeng khatni gay the. Kalam kiu thu aniu khou simei guang nimei rikru guay ta hamluailou twna. Hei ta kumna Ravguangc Jisu Khrista tuang gaymei riu hei aniu tuang lwmmei bumaengc tuang panty khou ni kabiu nimei rikru kaguay ta kamei ruina hei tuang riu tw ruina hamluailou tuang the. Aniu tuang chwn gay makmei, lungning simei, nkhun raumei tuang kaguay hei, hei tuang rikru guay hei Ravguangc tuang riu tan kamei tw ruina hamluailou lana aniu ta gaeklou tan tana heikumna bam tuang e. Charynmei tuang de Ravguangc tuang gaymei riu hei. Hei ta kumna khat nai de re twmei thu, neih tuang riu hei aniu chaeng khou zaylou tan tan e, nchumhmei chaeng khou amaan kanimei kum e ta kalan kalu nimei khou ruina tiiduaklou e. Hei kiu thu aniu ruina lau kummei thay mak khe, ngin phalatmei nunc ruina, hei, neih key mak khou tu kai guang ta tang la khou twna kaniw hei kumna neih nai bam khou, neih riu nai bam khou hei kai hei tang khang nzuan de re. Kalam kiu thu kaniw ruina kalan kalu ni mak mak, amaan ni makmei tuang, heikumhmei tuang nai twna gaymei riu ruina aniu ti hei neih riu ruina zay, nchumhmei chaeng khou ta zaylou e. Hei ta kumna Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaymei tuang riu hei rui ni aniu tuang bumaengc tuang panty khou ni kaganv kathuic zaylouna bam tuang the. Ngana baan ta zay, selana zay ta kumna katuang riu ruina aniu ti hei nchumhmei chaeng khou kaganv kathuic ta kan diu khang hei tuang Jisu tuang riu ruina aniu ta zaylou bam e. Amaan kanimei, kalan kalu nimei, paap khou key kanimei khou tw ruina gaekduaklouna zayna aniu ti hei kaganv kathuic zaylou bammei riu e twmei hei kumna salou ni e. Heikumna John ruina sa e, Poubauhmei Jisu Khrista hei kandih tuang gaymei riu the twna kha salouna tang kam mak ge. Kamei rui khat salou de re, hei kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista khou hei thu zingmei twmei khat si mak ge, zingmei twmei hei kakhou ruina duna bam e tu e. Hei kiu thu zingmei twmei thu paap twmei, rikru simei, tanamei, phuammei twmei kakhou khat si mak ge, kamei hei nthanmei, nthanmei riu, nthanmei Ravguangc Jisu Khrista twna sa e. Heikumna kamei hei nthanmei kumna, zingmei khat si mak kumna, kanac nunc swmei, gaymei riu nac nunc guayna rui ni kakumhna nthanna lungc kamei ta kahaw the. Kumna nang ai Ravguangc Jisu Khrista khou laalou kamei nunc guayna thu gaymei riu nac nunc the. Gaymei riu nac nunc swna gaymei tuang panty khou lungc khang, gaymei chaeng khou ta khang, zingmei ta thu aniu khou ruina kaganv kathuic duna aniu khou ruina lou khang kage nai e twmei ta kumna salou ni the. Tiki Johan ruina kariang 7, 8 khou ta kumna kalung ngiumei, kalung nungai makmei tan dauh pat kan e. Hei kiu thu kamei ruina bammei ganv khou maansei nunc gaymei thu Ravguangc Jisu Khrista hei kaniw kaipouc thena laalou the. Kaniw muang ruina thu gaanhmei riu tei akhou ni saulou the. Gaanhmei riu na khat sw the twna kaniw thu sa bam e. Tiki thu kaniw hei zingmei chaeng khou ta tagut, zingmei tuang panty khou kumna lungc bammei ni na gay e twna sa e. Heikumna kaniw muang sa ruina kumna sa bam sini kaniw tuang taanv hei zingmei khou ta bammei nunc na thu kaniw rana kaniw ta mi nam tu bam tuang de. Heikumhmei nunc khou ta thu nchumhmei mak khe, latmei nunc di the twna sa e. Nzianmei nunc guay le, ai kakhat ne, John ruina lungcloumei tuang ganv khou na ramh gay kumhmei nunc hei tau nganv khou tau aniu tuang society khou zauc pui the, gaymei Christianmei nunc hei thu mix twmei thu zingmei khou ni, gaymei khou ni, heikumna kariuna lungc bam gaymei ni na gay e twna sa twna lat pala gay twna ning e. Heikiu thu tukumh bo, ravkai ku ni the twna ku the. Ravkai khou dungc kai rap twna, tau hei ndauhmeipu ruina, lat ndauhmeipu ruina, nam tuang lam, kumhmei ta pey tuang lam hei rav rap tu khou, ndauh pat rap tu khou thu, mik hei puak pak kani kumna zauna king puni de. Hei khou tei meicpui nunc rui ni, tinang ganv nunc rui ni, lu ndauh mak ganv khou ta hona kaniw tam zau gay kani kumna hona king puni de. Tiki Ravguangc tuang lat hei rav tha rap tu khou thu, zip ta kan tu ni, rav ngang kingmei thiak thu sw e ke khat se nking gut mak tuang. Kaniw hei Ravguangc tuang lat hei nking gut ti makmei thu thay mak khe. Thay ti makmei thu piu dam mak khe. Piu mak ge ta thu kaniw khou gaymei tuang panty khou ni lungc dat ngam mak khe. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc tuang gaymei riu hei aniu khou saulou khou tu ta switch on sw khang kage nai. Heikiu thu tabui cho, Ravguangc tuang lat tuang switch tei aniu ruina bi kei rap tu rap tu thu, Ravguangc tuang riu gaymei ta aniu how pun the, aniu khou ni kailou puni the. Heikumna aniu ruina thaylou khou twmei thu, Ravguangc tuang riu hei tukumhmei ta nai khou ta tu he tha, Ravguangc tuang lat kathay ni the, kathaymei na ramh nga thay ni the, thaymei na ramh nga piu gut khang kage nai e. Tiki thu, sa kamei kumna maansei gaymei thu, he, Ravguangc Jisu Khrista khou lwmlou the, luai the, atuang ringc bam hei nai the. Sa bammei riu riu, ramh riu riu hei tau sa bammei Jisu Khrista tuang riu ta thi tu ramh khe ta, kage mak ge twna ni heikumna ning mak gaymei ni nai e. Kham khou ai pary raclou ni e. Maansei guang khatpu hei kairan hei liu the. Kairan twmei hei phay khat, tingkum phay khat hianmei kai ram ngam the, piu nuh mak khe, rav kaina kathanc kasiamh khang ni di the. Heikumna mipu hei taanvtaanvmei nunc ta le twna nduang guang a, rav khang hei sw the. Ki rav mak khou, lou nuhmei puat chai khat kanei na tu twna zauc bammei ganv khou hei thaumei buang khat, karan hakmei thaumei hei thau mak khwan e. Khoutei taanvtaanvmei khatpu ruina kakaipouc sa the, hei thaumei hei lou chuyna lou lou, hei thaumei thay ngam mak ge, karan hei mpeyna kha kung hakmei tuang ni nguan rap e twna sa khou tei kamei hei matena kamei thaumei ruina tabui tuang, gaengmei tuang guang dap ni chu da twna kumna khwan the. Tiki kamei kakhan ta lana, sa bammeipu tei tabui kum si nai tu chu zauc khou twna kamei hei thaumei hei photo nam the. Photo nam lana ramh ran zuatmei liumei nunc tuang dukan khou tam puatlou kan the. Hei tuang thaumei bungc hei kaman kummei nai pun dei cho twna puatlou khou tei dukandar pu ta ruina sa ta the. Amei kahak rui how, abaanc kahak ruina tauh masan thu kaman ling tei chak pa ngam mak ge. Tiki nang ruina puatloumei tuang photo theilayna rui tu tu lak ruh bangc thu kai pala khe twna kumna salou timei ta the. Khoutei kaipouc hei angakmei tuang ni mak ge, kalam ki ta kamei rui kakhan e. Hei dukandar pu ruina kamei kahak rui kabaanc kahak rui ntauhna how gang how, kamei hei kalung kalai da bui lak ruh ruh, tiko kha kanei si, khang sini, zumc pat dat pala ge twna kakhan the. Thuan thana hei thaumei bungc hei dukan khou kiu luguanglou the. Luguanglou rap tu khou thu dukandar rui sa the, asi tuang thaumei hei maansei ruina kahaw kasianna bammei tuang thaumei the. Dilou nunc kahak ta maansei khatpu guang a thanlou e twna kumna sa the. Kiu kaman ki azuh puni chana, asi tu, crore akhat makhai kummei thu kai pung the, ki crore akhat bang thu kat sini kai dan tuang khe hei thu kung hakmei tuang di the na salou rap tu khou angak the. Hei kaipouc pu ta kamei ruina kai taanvmei ta thu lak ringu rik charuk na the ki thaumei rana thu crore akhat buna heikumna zumc pat dat nuh the tu e. Khoutei aniu paralou nuh e. Ravguangc tuang riu hei ta thi duang mak ge da. Tabui khang e cho, Ravguangc Jisu Khrista khou lwmlou the, ai thu nuh the tw e. Kariu ta tei thu ti dou mak khe twna ning mak khatni nuh e. Tiki hei riu khou hei aniu tagut mak ge thei, gaanhmei riu khou aniu lung mak ge thei, lungcsuakmei panty hei ni lou taw ngam mak ge. Kalam kiu thu Ravguangc nthanmei de, zikmei mak ge. Nthanmei pumc swna aniu lung khang kage nai, gaanhmei riu khou aniu tagutna bam khang nai. Heikummei kang khou ruina Ravguangc ruina aniu tuang baanc hei zay zaylouna kai tak mak sang kamei rui hei tuang riu ruina zaylou puni. Heikum e ta aniu amaan ngam kani de. Kandih tuang lung gay, singkhiu, heikum e ta kandih tuang chwn khou, zingmei khou, paap khou rana aniu hei ta bammei thu, tabui nungc sini aniu tuang ring bam hei lou taw tuang mak ge twmei hei kumna salou ni e. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Jisu Khrista tuang riu, gaanhmei riu hei charynmei tuang de. Hei hei nang khou saloulou pw kang khou, nang khou nai rap twmei kang khou, nang lungning khatni nang tuang wakhan khou hei tuang riu hei gulou rap twmei kang khou, nang khou hei gaanv tw rana, gaanv tw rana nai puni the. Nang rana nang lam hei chak pat pun the. Nang khou tanam phum tanammei ta ni how pun the. Nang rui na khiu nthan dat khang kage naimei ta ni thay pat pun the. Ravguangc khou ngalanc guang a khiulou dat khang Calvary Cross khou kailou kamei tuang zei tw rana khiu nthanlou khang nang thay pat puni the. Heikumna kaganv kathuic nang ta gaeklou puni, zaylou puni, nang khou kabiu nimei tuang rikru guay ta hamluailou ngam puni de. Heikumna nthanmei pumc swna, khatni nthanmei panty khou, gaanhmei panty khou, ninglan dat tuang khe, nang rui na kalanv kalu dat ni tuang khe, chaeng maan dat ni tuang khe, amaan dat ni tuang khe. Kalam kiu thu Ravguangc Jisu Khrista tuang gaanhmei riu rui na kaganv kathuic nang ta gaeklou zaylou puni the. Nzianmei nunc guay le, gaanhmei panty khou lung khang sw khou, gaanhmei tuang chaeng khou tagu khang sw khou, hei rap mak nga chaeng baihmei mak khe. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista kandih tuang gaanhmei riu paan khou rui e. Chulou thaylou mei kathuicna khou Ravguangc tuang riu rui na salouna zaylouna bammei sw pu diu. Heikumna aniu rui na ariu ta masan sei tuang lat lu hei rui na aniu tuang chaeng kamv kathuic khou gaanhmei riu swna gaeklou zaylou bam pu di tho twna salouna tang kan the. Amen.